Faatalofa atu i tala fou a la Radio Samoa i lenei foi taeao, alo maia o tala o le aso lua. Tala tomua, 100 fomai fou aumai mai fafo faatasi ma le $285 miliona tālā lea ua faailoa mai e le Malo o le a siitia ai auaunaga faale-soifua maloloina. O lenei fesoasoani e amata aloaia mai le masina o Iulai o le tausaga nei ma e faaauau ai mo le 3 tausaga. O le faasilasilaga lenei mai le Palemia Christopher Luxon faatasi ma le Minisita o le Soifua Maloloina Simeon Brown ananafi, a o faailoa ai suiga o lo o agai i ai le Malo e faafaigofie ai ona vaai fomai faaleaiga. Ese mai i lea lea foi ua vaavaai ia i ai nisi o faamanuiaga mo falemai laiti i tua, lea e agai i ai tagata mo fomai faaleaiga ma ia faaopoopo le oo atu i le 400 isi tausimai iu i tausaga taitasi amata mai le tausaga lava lenei. O totonu o le tupe tele ua faailoa mai o lo o afifi mai ai foi le faia o le Digital Health Service 24 itula, 7 aso o le vaiaso mo le mautinoa o lo o maua uma e tagata fesoasoani tau le soifua maloloina ma ia lava le aufaigaluega. O le 100 fomai faaopoopo aotauina i atunuu mamao ua taua e amata talia aloaia i le taimi e lesitala ai e galue i totonu o Niu Sila. E silia ma le 20 maa faamanatu i le fanua tanu i Hawke's Bay o lea na faaleagaina i le faaiuga o le vaiaso. O le aoauli o le Aso Sa, lea na maua ai e leoleo ripoti ma e foliga mai o lea na faaleaga i le pō o le Aso Toonai. O le fanua tanu lava foi lenei e tasi o lea na matuai iloga ona faaleagaina e le Afao Gabriel i le tausaga e 2023. O le ripoti na sau i tua ananafi o se faanoanoaga tele i le community ma o lo o faasolo pea nei suesuega a le Ofisa o Leoleo. Ua faitau aso nei toe lagona le Pasifika Festival i Western Springs i Aukilani. O le Aso Toonai ma le Aso Sa pei ona masani ai polokalame o tausaga taitasi. Lea foi ua tapena i ai le toatele o le au faafiafia, o faleaiga faapea tagata Pasefika e mafuta ai. Silia ma le 1,000 le au faafiafia mai atunuu e 11 o Pasefika. E aofia ai Niu Sila, le Atu Kuki, Fiti, Hawaii, Niue, Samoa, Tokelau faapea Tonga. Ese mai faafiafiaga, o le a maua foi le avanoa mo nisi o tala faamatala ma aoaoga. O lo o fautuaina le faaaoga o femalagaaiga lautele e faaaoga ai trains ma pasi, ona o le pisi tele e pei ona molimauina i tausaga taitasi. O le Pasifika Festival i le faaiuga o le vaiaso lenei, o le 32 a'i lea o tausaga talu ona fai. E faatoluina le tau na faaalu e toe faaleleia ai oga paipa pāpā i Wellington e faatusa i isi vaega o le atunuu. O le aso nafi na toe faailoa ai e le Pulega o le Suavai a Wellington, le Wellington Water, ma o tau nei o lo o sau ma le ripoti. O lo o toe maua ai, o le mafuaaga o le leai o ni fua faataatitia e pulea ai tupe faaalu. E i ai taimi na tuuaia ai foi e faapea o lea na gaoia e se tasi o le aufaigaluega faapea konekarate nei e faia galuega. Tupe gaoi ua taua e faapea e faitau 10,000, ma o lea foi ua faamalolo le o lo o tuuaia ai ma ua suesue e leoleo. Fai mai ai ma nisi o pulenuu o le faalavelave, ua leva tele ona le fia faalogo le Pulega o le Suavai a Wellington i lana puleganuu. Fai mai le pulenuu o Wellington Tory Whanau, o lenei ripoti e matagā ma ua atagia mai ai foi le matuai moomia ona faia i ai o nisi iloiloga. O le ripoti na sau i tua ua na o le aotelega o suesuega na faia ma o lo o faatali le pulenuu i le ripoti atoa. Ma tala faaiu, faailoa e leoleo le popole a o sailia pea le alii 25 tausaga o Mageli i Aukilani ma e faapea, o lea na le iloa mai Blockhouse Bay. O le aso Faraile talu ai le tea o le 7 i le afiafi le taimi mulimuli na vaaia ai ma o lo o ia laeiina le hoodie lanu efuefu, ofuvae lanu pāʻauli, faapea ma seevae tosotoso lanu uli. O se tasi e tele lava ina fealuai i totonu o Aukilani i Saute. Ma o lo o moomia e leoleo faapea lona aiga nisi faamatalaga mai e o lo o silafia. Tala na la Radio Samoa, manuia lenei taeao.